Azul si Leqliɛa. Nna Tuqliɛt. Tuqliɛt, c'est un village kabyle i d-yusan i la daïra d Uzemmura, i Bordj Bou-Arreridj, la wilaya de Bordj Bou-Arreridj. Hata. Tura, le village-agi, dagi tournin lfilm-nni, L'Opium et le bâton. Yernu le village-agi, tessnem akk l'acteur-nni algérien i mu qqaren Yeḥya Ben Mebruk, neɣ l'apprenti. L'apprenti d laben l'inspecteur Tahar. Dagi, c'est l'origine, l'acteur-nni dagi, dagi. Tura, en plus, tura, ccɣel, c'est un village ulac wi t-izedɣen, ẓriɣ yella wi t-izedɣen, mais la majorité absolue n wayen isem-is, lɣaci-ines, i Oran i zedɣen. I Wehran i zedɣen. Dagi i tournin lfilm-nni L'Opium et le bâton. Ila daɣen yiwen, les années 90, ixeddem-d yiwet l'émission i l'ENTV, qqaren-as Riyad Boufaji. Riyad Boufaji n dagi, ixeddem l'émission-is, isem-is وكل شيء ممكن, akken n Bugos, tura yewweḍ yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ma d lǧameɛ-agi tettwalim dagi, ma tettwalim Nahar TV, Nahar TV, d wagi d-sskanen, d wagi d-sskanen ma d ccix-nni, Nahar TV. Ata. Nnan-d c'est un village kabyle i d-yusan di la daïra d Zemmura, isem-is, la daïra d Zemmura, wilaya de Bordj Bou-Arreridj. Yebɛed à peu près 40 kilomètres au nord de Bordj Bou-Arreridj. Voilà. Et c'est un village, il est protégé par le ministère de l'Intérieur. Ata, nna-d la majorité imezdaɣ-is zedɣen akk i Oran. Hata, c'est un village kabyle. Bordj.